Aku tak mau dikalau aku dimadu. Mak Teteh, Teteh, Teteh. Wih, la ilalah, dari di ma cako ko? Pulang cari buluik. Bang Din, dari ma? Pulang cari buluik. Duduak siko dulu. Duduaklah ko, ai, la ilalah. Iko anak urang ko yo. Sia maja ko? Ami surang. Galak-galak lai. Surang-surang nyo lian. Calolah bontuak kalian bacilapuik yo bontuak eh. Calo kain. Basuah tangan tu dulu. Basuah kain tu barasiah-barasiah baru diagiah pitih. Pai capek. Yo. La ilalah, banyak dunsanak yo. Model itulah kini nyo dunsanak. Urang ko anak ko ah, yo sabana-bana ndak bisa dipatuahnyo dunsanak. Antah salah awak, antah salah bae, nan jaleh salah teh anaknyo dunsanak. Kan induak ko mano lo kan mungkin ka maaja nan ka buruaknyo dunsanak yo. Ya ilalah, model itulah dunsanak. Ayo, Mak. Duduak siko dulu. Siko duduak. Sia maja ang pai mancari baluik tu? Hah? Sia cek den? Ndak mandanga ko. Sia maja? Surang. Surang samo si Udin ang. Ang bao adiang tu jaleh ketek, bak ang ko lah gadang, ndak guno ang mancari baluik model itu bado, caliaklah kain ko. Ai jaleh dek ang tu. Ha. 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 Sakik. Ha. Sakik. Bangso nan lain nan ketek ko. Ampun, sakik. Aduh. Punyo anak ndak tahu jaleh baleh guno. Hei, ko ka siko lai lo. Eh, mano tangan lai lo? Caliak barasiah indak eh. Sakik. Siko lai. Beko pulang ayah kalian, gaduan kalian yo. Baa tingkah laku kalian salamo aden di rumah ko. Yo ndak takao, dio punyo anak beko lah budak. Cubo. Togak.